agaciro kadasanzwe k'umuco urabona ko bidasanzwe kabisa mumwongera amashyi y'umwana mumwongera amashyi y'umwana ikimenyetso cyo kugira ngo aza kurane yumvane bidasanzwe turagukengurukiye no ku byiza byose waduhe kuri uyu munsi turagusabye rero ngo uhezagire iki kibanza uhezagire ibikivugirwamwo uhezagire ibirimo byose maze uhezagire n'inzimano bitwongeze umugisha tubashe kurangura iminsi yose ishaka ryawe ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda amen.
mu cubahiro Imana yamuteye kandi yatewe na Klebe Akiwacu, ndamwinginge azahaguruka ashike hano kugira ngo adushikirize ijambo ryo kutwakira, yongera kandi yakira muri rusange abatumire bahire kugira ngo tubandanye ibirori byacu by'uno munsi twese twumva twisanze hano iwacu muri Klebe Akiwacu. Mu bushikiranganji mu byo bujejwe harimo imico n'akaranga, nyakubahwa Patiri mukuru w'iki cyiza dukoraniyemo washimye kutwakira kugira ngo uru rubanza rubere ngaha. Nyakubahwa Furera waba witaho iminsi yose ibikorwa bya Klebe Akiwacu iyo biri kubibera muri kiriya kigo mujejwe hariya mu Gatunguru. Banyakubahwa murongoye Klebe Akiwacu, namwe baserukizi ba Klebe Akiwacu mu ntara za Bubanza, Kayanza na Gitega. Banyakubahwa mugize amakomite atandukanye muri Klebe Akiwacu, banyakubahwa bavyeyi mwarekuye abana banyu bahurikire mu mugwi ndangakaranga Klebe Akiwacu, batumire bashitsi bahire mwese mwitavye runo rubanza, mwese ngizenyi musanga amahoro ya Kristo. Nkuko mwamaze kuvyiyumvamo, uyu n'umunsi mukuru uhambaye ku mugwi ndangakaranga Klebe Akiwacu, umugwi uhurukiyemo ibirundo twibarutse. Kuri uyu munsi rero bikaba byavuze biti tubakirire abashitsi. Kera twari tumenyereye abavyeyi aribo batuma abana ati bane gende mwakira abashitsi. Ubu rero kubera ari anniversaire yabo nabo bagize bati nimudutere iteka ngo twakirire abashitsi, kandi twavyemeye. None rero bashitsi batumire bahire, nimuvyagire hano. Urwaruka rwacu barabiteguriye, mbere rukaba rwadutumye ngo ivyo babateguriye muze kubiba bashimira. Ariko rero ndabona umengo hariho ikitarakorwa. Abafise rero bababwira tuti mu kurindira ko ibindi bikurikira banze mwihereze, kuko niwo mugenzo w'abarundi. Uronse umushitsi urabanza ukamuha akivuna akanyota. Nimusomereye. Karamiri kakweri numva kagenda neza mu muhogo, nimwiyongere.
aho rero muce mubandanya mugira muryoherwa, hanyuma duce dukurikirana rero ibirori bigiye kubandanya, tubikurikirane twizimya n'akanyota. Ahasigaye ijambo nyamukuru rindi baraza kuritubwira, ndetse badushikirize n'urwabo. Twebwe icyo dukoze abavyeyi mu kubakira bashikisha mu cyicaro, hama no kubategura kwiyuha akuya mwikura akuya, maze rero ibikwikirika navyo bice bibandanya muguwe neza. Akanya muza kubara ngaha rero mwumve mutekaniwe, kuko muri kumwe n'abana banyu bari muri krebe akiwacu, ngira ngo baraza kuronka n'akanya ko kudusigurira ibi bintu abasokuru bahora bakoresha kera mu buzima bwabo bwa misi yose. Izi rero nti nongere musome, hama dutirame mu kurindira yuko ibindi biza gukurikirana. Ize nitugire Kristo. Babikora neza, baguma bazunguruka baraba, ni ukuvuga uwo aza kuba yaherewe bashobora bamutunganyirize kugira
banyakubahwa baserukiye komine nziza yacu ya komine Ntahangwa, banyakubahwa mwaserukiye padiri mukuru asanzwe ayoboye iki kigo cya paruwasi, banyakubahwa bamenyesha amakuru mwagiteye iteka ryo kumenyekanisha bino birori, iradiyo nkuru y'igihugu kaze, namwe mwaje guserukira iradiyo ya BMBC murahawe kaze, namwe mwaje guserukira iradiyo RTI murahawe kaze, banyakubahwa muserukira iyindi ndangakaranga dusangiye ibikorwa, banyakubahwa mwaje muserukiye amashami ya Club Akiwacu Antene Bubanza, hari amashami abiri Ngara na Muzinda, nosaba yuko bohaguruka bakabatetea abaje serukira ku Muzinda. Namwe mwaje guserukiye Club Akiwacu Bubanza Antene Ngara, namwe muhaguruke mu bapepeye. Namwe mwasubikiye Club Akiwacu Antene Kayanza, muhaguruke mu bapepeye. Nyakubahwa batume bahire mwitavye runo rubanza rw'isabukuru y'imyaka 10 umugwi ndangakaranga Akiwacu. Mu vyubahiro vyanyu Imana bahaye, turabaramukije amahoro y'Imana abane namwe. Kw'izina ry'umugwi ndangakaranga Akiwacu usanzwe ndogoye, tugira amahoro. Tugira amahoro, dusangwe amahoro, ubumwe, ibikorwa, iterambere hamwe no gusasagaza imico n'akaranga by'igihugu cyacu ciza c'u Burundi. Twongeye dushimire buri muntu wese ayo ciwe Imana yamuhaye kuba yashoboye guheba ibindi byose kuza kwifatikanya natwe muri kano, kandi kugira ngo nyifatanye natwe muri runo rumagwa, ikimenyetso kitabesha ko mushigikiye imico n'akaranga by'igihugu cyacu ciza c'u Burundi. Kuri uyu munsi uri hejuru kw'itezo rya 11 Nyandagari mu mwaka w'2024, twakoranye turi umugwi ndangakaranga Akiwacu, aho turiko duhimbaza isabukuru y'imyaka 10 irangiye Club Akiwacu ibayeho. Nico catumye tubatumira kugira tubashikirize muri uyu munezero, tunasangira umunezero. Mudukunde rero tubashire ku mayange inkomoko ya Club Akiwacu. Club Akiwacu yatanguye kubaho igenekerezo rya mbere ruheshi umwaka w'2014, itangujwe n'imiyabaga igizwe n'imisore n'inkumi kakuri 5 aribo bitwa abamambre fondatere mu kinyamazuru. Aba fondatere bose bangana, abafondatere bose baba ngaha mu gisagara ca Bujumbura, nabo tukaba baje kwifatikanya natwe kuri uyu munsi. Nosaba yuko n'abafondatere bohaguruka bakabapitia, nabonye bamwe bamwe bashoboye gushika ngaha. Angiro y'igikorwa cyo gufasha mu mamanza gusereva, hashize iminsi havuka ishimvire ciyongera kuri ico cambere cyo gutambira abageni mu mico n'akaranga by'u Burundi no kuryosha ibirori mu ano ndundi umwe wese afise. Niho twaheza tubona umugwi twokomeza tukitwa izina ryaryoheye abantu bose ribereye, ariryo Club Akiwacu. Club Akiwacu ikaba rero yavutse muri ubwo buryo, kandi irajwe ishinga no gusasagaza
imico n'akaranga by'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Muri iyo mvo ibikorwa byo gusasagaza imico n'akaranga babicisha mu kuryohesha imanza zitandukanye, nko gutambira mu manza zitandukanye nk'iz'ubugeni, gukwa, gusohora umuvyeyi, gufasha no mu zindi manza z'umunezero, eka n'izindi zifatanije isura y'akaranga keza ku Burundi. Ivyo byose bigakorwa hisunzwe iyo mico n'akaranga by'abasokuru. Club Akiwacu ni umugwi urangurira ibikorwa mu gisagara ca Bujumbura, muri komine Ntahangwa, ibarabara rya 14. Ibikorwa vyagiye kuja ku mugaragaro umwaka w'2017 niho twemerewe n'amategeko gukora ku mugaragaro izuba riva. Intambwe Club Akiwacu imaze gutera. Banyakubahwa batumire bashitsi bacu mu vyubahiro vyanyu Imana yabahaye. Club Akiwacu igizwe n'abanyamugwi bangana 520. Ikaba ifise inzego zose zikwiye kugira ngo yitwe umugwi nga ukwije amategeko. Muri iyo myaka 10 Club Akiwacu yashwaye igihugu cose mu ntumbero yo gukundisha urwaruka imico n'akaranga byaranga abasokuru mu ntango n'imbyino, aho bimaze gukunda. Bashize imbere kugura amashami kandi turi ku kivi mu ntara zikurikira tuba twashoboye gushinga ayo mashami: Kayanza, Gitega, Bubanza, aho hari amashami 2. Kubera ko mu ndamutso ya club twayise Club Akiwacu, tukishura duti dushire hamwe. Batumire bashitsi bacu mu vyubahiro vy'Imana yabahaye. Ivyo bikorwa bidufasha mu kwigishanya imico n'akaranga vy'u Burundi, mu kwerekana urwaruka n'abataronse akanya ko kubana naho hambere ngo bereke ibikorwa bakoresha mu buzima bwa misi yose n'ibicurarangisho bakoresha mu kwinezereza n'iyo myaka yaheze. Abasokuru nibo bayamaze bati uwukura imvunja ayereka umutamu. Natwe muri iyo myaka 10 tumaze twashoboye kuronka ibikoresho byo gukoresha mu mpano zitandukanye zo gusimbataza akaranga imico. Ubu tukaba twishima ko abana bacu dusangiye umugwi bazi neza ingene ibikoresho ba sokuru bakoresha kera bakavyita imico n'akaranga yaho hambere. Ako karanga mu bumenyi bw'imico n'akaranga rukigisha Burundi rwaruka canke abifuza kumenya imico n'akaranga byaho hambere. Gutyo bikadufasha kwirinda kuja mu bintazi, ahubwo bikatubera akaryo keza ko guserura muri ya migwi turimo, tukerekana impano maze tukavyisangamo, tukazivyanzamo n'umusaruro muri ya mpano yacu. Umunwa ukaronka ico ufungura, umufuko nawe ukaronka amafaranga. Mw'iterambere rya none Club Akiwacu yashizeho imbuga ngurukanabumenyi zawo nka WhatsApp, Facebook, Instagram hamwe na YouTube. Club Akiwacu kuri izo mbuga muzohasanga imvyino dukora, haba ikibiriraho canke ibikorwa tubikako muri izo mpano zacu dufise. Izo ndimo z'akaranga nazo tukaba tugeze gutigiri 9 zimaze kuja ku mugaragaro. Ihangiro yaho umugwi Club Akiwacu wifuza gushika. Banyakubahwa batumire bashitsi bacu mu vyubahiro vyanyu yabahaye. Club Akiwacu yifuza kubandanya gushinga amashami mu ntara zose zigize igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, ndetse bikunze dukorane n'abari hanze y'igihugu kugira tumenyekanishe imico n'akaranga.
twebwe iwacu yifuza no kwiragiza imigambi yo kwiteza imbere kugira ngo turwanye ubukene mu miryango tuvukamo, turwanye ubushomeri mu rwaruka duherereyemo, kuba dufatanije n'ibikorwa gutyo natwe dutere ibishigwa mu ngiro ry'imbonakazoza umwaka w'2040 igihugu giteye imbere, umwaka w'2060 igihugu gifasha. Leba kiwacu yifuza ko yoshika aho umuntu wese ategura urubanza akisunga imico n'akaranga y'aho hambere. Bahire tubamenyesha intambamyi dukunda guhura nazo iyo turi mu bikorwa. Iyo tugiye mu bikorwa biratugora ku bijyanye no kwiyunguruza, na mwarimu turi igitsigi gito cyane. Iyo duteye ibikorwa by'iterambere biratugora ku bijyanye n'amafaranga kubera ko atari ikirenga umuntu. Twebwe iwacu dufite imigambi myinshi yo gushyira mu ngiro, ariko nironka abafasha guterera